Gadan, ansarong lalaki matapos siyang pagbabadilon kanday panabibistong kagibo sa barangay GRS Ragay Camarines Sur, alas 6 kasubanggi. Pigbisto ang biktima na si alias Aaron, 41 anyos, wara nin trabaho, may agumas ni residente kan Port Junction Sur, parehong banwaan. Basado sa impormasyon, nakikaon ang biktima sa kabisto kaini, dang kanakakaon na, nagpasiring ini sa payagharan ni sarong kan sa iyang pigkakanan, dangan dumana pinagbabadil kang sospek. Nagdulag paman kuta ang biktima, alagad binukod siya kan sospek, hasta sa bawian buhay. As of now, sir, isa mo po ito po ay sa amin pa rin po ini-establish sa ngayon yung motibo. But may nakikita na rin po kami na possible motive doon po sa pangyayari. Ano po, based on the information and based on the investigation conducted. So, di ko lang po sir muna masabi at possible pa lang po ito, but may mga nakikita na po kami, mga posibleng anggulo o motibo po ng pangyayari. 8 basyonin bala na recover kan otoridad sa lugar. Pigpa sa irarom naman siya sa otopsiya. Ang kwan ko lang po is maging mapagmatsyag man po. Lalong-lalo na kung may mga day po kita bistadong mga tao sa tuyang lugar o kung medyo may nagpapara-observe po sa tuya. So maging alert naman po kita. If in case po na may arog po kita kayo nahiling o na-observe, so itao-tulos po sa muya ang impormasyon o ipagbigay alam po tulos sa muya. Napag-araman man kan otoridad na may kinakaatubang na kaso ang biktima sa Quezon. Sa presente, nagsasagibo pa ni masirarom na investigasyon ang Ragay Municipal Police Station. Ngani mapanimbag sali ang sospek, asin matawan ni hustisya ang pagkagadan kan biktima para sa mga baratang tatak Bicol. Hercules Barbacena.